เดี๋ยวโทษทีมาใหม่ทุกคน เมื่อกี้คุยกันเรื่องfuse box อยู่นะครับแล้วครู Fuse box. ครู Sometimes the fuse box is inside the car though. Sometimes under the engine. เขาว่าบางทีเขาว่า fuse box นะครับเขาว่า fuse box บางทีมันอยู่ใต้เครื่องยนต์กับเมื่อกี้ครับทุกคนคือครูบอกกันว่าทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้ครูเดินไปกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับขอโทษที่ทุกคนเมื่อกี้ครูจะพูดเรื่องรถอยู่แต่ปรากฏว่าคุยไปคุยมาครูโดนดันไปปิดไลฟ์สดนะครับมาพูดกันต่ออธิบายทุกคนก่อนนะครับว่าเวลาเราฝึกสื่อสารเรื่องภาษาอังกฤษนะครับทุกคนจะพบว่าครูก็จะพาไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งไม่มีไดอะล็อกนะครับแล้วก็ครูอยากจะให้เป็นการเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆด้วยอย่างเราคุยเรื่องรถเนี่ยก็คุยได้อาจจะไม่ได้คุยคล่องมากเพราะว่าครูไม่ค่อยได้รู้เรื่องรถสักเท่าไหร่แล้วก็คุยเรื่องเทนนิสก็ได้คุยเรื่องอะไรก็ได้ซึ่งมันก็จะใช้คำศัพท์ง่ายๆนะครับกลับมาที่ fuse box Robin you call fuse box right Yeah. this is so I asked my friend เดี๋ยวครูเล่าให้ฟังนะ I asked my friend in the club in Safira club he say he think relay in fuse box or battery has a problem Not the battery. Why would the battery have a problem? But you think Fuse, battery in the fuse box you'll have a fuse. You Yeah. must make sure the fuse is not broken. Okay? That's number one. That's number one. You always check fuse first. If the fuse is okay, if it has a relay, not everything has a relay, but if it has a relay, you have to check that that's working. After that, all you've got is electrical connection to the fan, but you need to find out if the temperature switch is working for the fan, because it's only the temperature switch that makes the fan go on. And when the temperature switch in the engine goes cool, the fan goes off. เขาบอกว่าต้องไปเช็ค temperature sensor นะครับ switch เขาบอกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมันร้อนอ่ะ it's a come hot right go hot and the engine fan work right be like that คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาบอกให้ครูไปเช็คเรื่องtemperature sensor switch ครับคือถ้าเกิด temperature sensor เนี่ยมันไม่ดีเวลาเครื่องมันร้อนเนี่ยตัวเซนเซอร์เนี่ยมันก็จะไม่ไปสั่งทำงานให้กับพัดลมมันทำงานอ๋อ so you recommend me the first step I should check about fuse box right about rust Yeah, always check the number. All the fuses have a number. Number and one, you find out which one puts the fan on. You take the fuse out, you look and go, okay, no okay, put it in. If the fuse is okay, after that you can check temperature sensor check if it has a relay. Not every electrical thing has a relay. But my friend say in the fuse box for fan has a relay but we can fix okay it has a relay then. You must take the relay out. Usually you have a three little leg, okay? Take the relay out, look, if it's not clean it, put back in. Yeah, because Robin, as I told you คุณจะฟังนะว่า4 วันก่อนที่ครูไป3-4 วันก่อนที่ครูไปอู่นะครับ But yeah, because as I told you Robin, because 3 days ago I go to the garage, right? Technician check and plug in, unplug and then the fan work. Well, all you can tell is that when the fan works, the fan is good. Yeah, that's right. The fan and the motor for the fan are good. แสดงว่ามอเตอร์กับแฟนทำงาน It means something is intermittent. Something is working and not working. Working and not working. Now, if the fan works and the motor on the fan works, that's not the problem. Yeah. The problem intermittent. So we can electric. We can cut the problem of motor and fan, right? Right. If the fuse is okay, no problem fuse. If the fan works sometime, no problem fan. That leaves two things. Relay, okay. The relay is maybe a little bit sick. Yeah. Or the temperature switch. But so Rory, but temperature switch is in the fuse box. No. Separate.
Well, listen, the temperature switch works when it gets very, very hot. It puts the fan on, okay? Now, that switch has to be screwed in to the engine. It has to take the temperature of the engine to make the fan work. You understand? So It's a switch. It's a switch that only works when the engine gets hot. If the engine gets hot, the switch says, "Oh, I recognize the engine is hot. I switch the fan on." คือเขาบอกว่า When the engine is cold, it goes switch the fan off. เขาบอกว่าคือให้ครูเช็คเรื่องตัว temperature sensor ด้วยเพราะว่าอย่าง temperature sensor เนี่ยเขาบอกมีคำว่า recognize ครับ Robin recognize how to spell recognize Ooh. RECOGNISE. Recognize. recognize คือตัวนี้ครับมันแปลว่าจดจำครับเขาบอกว่าเซนเซอร์เนี่ย temperature sensor เนี่ยมันจะ recognize ก็คือว่ามันร้อนแล้วนะ hot right because of recognize and like a send to the fan and fan work Yeah. right But remember, the temperature switch works with the heat of the engine, so it has to be screwed in to the engine, okay? If you go onto YouTube and ask about temperature switch for fan, YouTube will show you, maybe not on Zafira, maybe on Toyota or something, it will show you how the temperature switch works. Now, these can get very old and stop working or work a little bit. How temperature switch right Yeah, temperature switch. work Fan only goes on when the temperature of the engine gets too hot, fan goes on. And When work- engine gets and cold, work- fan yeah. goes off. and work has S Robin Sorry? how temperature switch works right Yeah, okay it works on the engine getting too hot. คือโรบินบอกว่าbut surely Robin certainly fan and motor cut the problem right Yeah, they're out. It's fuse, relay, temperature switch. three Three things thing. Three thing. so now how I Unless you yeah or one of those three things is dirty. The connection. You must clean. Four things, right? So, okay, I typing. I type. Right. Yeah. Fuse box, right? Fuse box. Fuse, relay, temperature switch. Temperature relay นะครับ relay แล้วก็ temperature switchทุกคนอาจจะบอกว่าน่าเบื่อจังเลยทำไมต้องมาคุยเรื่องรถจริงๆครูบอกก่อนว่าครูไม่ได้แกะคุยเรื่องรถแต่ว่าครูจะบอกว่าการพูดภาษาอังกฤษมันก็ฝึกทุกเรื่องนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะพูดเรื่องก็ connection คือพวกสายต่ออะไรเงี้ยครับเพราะว่าอะไรทราบไหมครับเพราะว่าเวลาครูเคยเจอนักเรียนคนหนึ่งเขาเป็นล่ามนะครับที่ญี่ปุ่นล่ามญี่ปุ่นนะพูดแล้วก็พูดภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขาคุยเรื่องทั่วๆไปอะไรเงี้ยเรื่องงานเอกสารเขาคุยได้แต่พอเป็นเรื่องงานเรื่องที่ต้องสื่อสารเรื่องการใช้ปัญหาเฉพาะเนี่ยเขาสื่อสารไม่ได้เลยการพูดภาษาอังกฤษจากความรู้สึกแปลว่าครูก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเรื่องรถครูไม่ถนัดเลยนะครับต้องบอกว่าไม่มีความรู้เลยฉะนั้นครูก็อธิบายตามคำศัพท์ที่ง่ายๆแล้วก็ถามเขานะครับ fuse box relay temperature switch and connection priority right Robin 1 2 3 4 5 right Yeah. ครูถามว่า1 2 3 But mainly what happens is the temperature switch, because it gets hot and cold and hot and cold and hot and cold, it just gets old. เราคุณจะบอกคำหนึ่งนะบอกว่ามันขึ้นไลท์ออนนะครับไลท์ออนแปลว่าแบบมันมีไฟขึ้นแล้วเป็นรูปดาว Robin because about after I finish about fix about air conditioner right I saw my engine so no I saw the lights on like a star lights on but somebody say sorry technician say about fan about temperature but we don't know so we have to analyze
Yeah, fan is, yeah. It's not difficult. You have, if you check your fuse, check your, relay what do you call it? Relay, yeah and then check all the wires to the fan, find out where your thermal switch is, Yeah. right? And then clean all the connections in between and to, you know the fan works because it works. A fan doesn't work and not work. If a fan works, it works. When a fan is dead, it's finished. Fuse can be little bit electric, oh, not so good, because it gets corrosion. The relay is one of the very, very normal things to die. But what happens is, inside the relay is exactly the same. Corrosion, it goes green with copper, but you take the relay out and you look and see the number on the relay, and you try to buy or borrow the same number relay, put it in and see if it works. เขาบอกว่าสมมติใน fuse box เนี่ยมันมี relay แล้วเราก็ดูว่ามันเป็น number อะไรแล้วเราก็ไปซื้อมาหรือว่าเป็น borrow หรือไปหายืมมาแล้วก็มาใส่นะครับแต่ take a photo. Take a photo of the relay. If you know which one it is now, อย่าถ่ายรูปเขาถ่ายรูปไว้ take a photo and it'll have a number on it, and you can maybe borrow the same relay from someone who gives you one they know is good. You put it in, and if it works, it means you have to buy a relay. Even change the fuse. Even though the fuse looks very good, change the fuse. เขาบอกว่า Put new fuse in. เขาบอกให้เปลี่ยนฟิลซ์ด้วยเหมือนกันโอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่ของกูเหมือนกันแต่ว่าดูเรื่องมันไม่จบนะซาฟิล่ามีปัญหาอย่างนี้ดูไปต่อนะครูจะพูดต่อคำหนึ่งว่าแต่ว่าครูสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าครูไปซ่อมแอร์มาใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่ารู้สึกได้ว่านะครับรู้สึกได้ว่าเหมือนแอร์มันตัดบ่อยอะนะครับมันตัดบ่อยซึ่งจริงๆมันควรจะเย็นนานๆดูผู้ภาษาอังกฤษนะครับ but Robin I wonder something Robin because when I finish about fixing about I change about compressor air conditioner already right Yeah. how to say like my air conditioner compressor work about 5 minutes sometimes you know cut stop and work again but technician say almost 100% compressor in Safira work 100% all the time almost cut you know stop a little bit so I asked my technician he say problem about thermometer he said thermo so I wonder maybe my thermo you know has a problem. That's why. What do you mean by samo? What samo? What? You know, like a thermal. Thermal. Yeah, thermal. But the air conditioner is worked not on thermal switch. It's like you put air conditioning on with a switch and off with the switch. Your fan comes on automatic. Yeah. With the thermal switch. The engine thermal switch tells the fan to come on or off. You do not touch it. But your aircon comes on when you say on, off, on, off. You do the aircon. เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับคือเขาครูบอกว่าอย่างนี้ครูบอกว่าตอนที่ครูไปซ่อมมาเนี่ยปรากฏว่ามันโหตอนนี้คิดยังไงเนี่ยเริ่มยุ่งยากนิดนึงไม่ใช่เรื่องภาษาอังกฤษนะเรื่องปัญหาเรื่องมันเกิดที่ตรงไหนกันแน่คือเขาบอกว่าพอครูซ่อมแอร์มาเสร็จใช่ไหมครับปรากฏว่าไฟมันขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าแอร์มันไม่ทำงานต่อเนื่องอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะแล้วครูก็เลยสงสัยว่ามันอาจจะเป็นที่เทอร์โมนะเทอร์โมคือตัวอุณหภูมิมันแบบนี้นะครับ THER ยังไง I think you need to clean all the connections. Every connection you can see. Take it off. Sandpaper. Put on. I explain you like this because before I change about air conditioner, right? Right. Okay, if fan work normally, but when I finish change new compressor. I think maybe someone has
touched one of the wires for the fan. When they're putting the new compressor in, maybe they touch one of the wires for the fan and it's a little bit loose. So it comes on. No, you must check all the wires to make sure they are connected and make sure all the connections you sandpaper. Yeah, because as I told you, 3 days ago when the technician checked about wire แปลว่าสายไฟนะครับ when they check about wire and Robin after that fan work. Yeah. You have a loose connection, that's all you have. Something is not 100% connect. And sometimes it connect, sometimes it not connect. So you must check all the wire to make sure they are strong together. Yeah. Because it sounds very normal that they have disturbed one of the wires when they put the air conditioner in. คือเขาบอกว่าให้ลองเช็คตรงสาย wire ตัวนี้แปลว่าสายไฟนะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ air conditioner because Robin อธิบายอย่างนี้นะคือแอร์ของครูเนี่ยปกติตอนที่ก่อนจะซ่อมมาเนี่ยมันก็เย็นยาวๆไปเลยมันไม่ค่อยตัด Robin because I don't know Robin because your car or other brand about car same my Safira They all work the same way. Every engine works the same way. Yeah, I ask you something Robin about air conditioner because before I change about air compressor, right? Compressor, cool all the time in the car. But when I change about new compressor, the car like this, Robin, maybe compressor, cool about 10 minutes, maybe 5 minutes, and stop. No, and stop about maybe 5 minutes and cool again. So this is normal. No. Not normal. You need to check all the wire connections. One is dirty. One is dirty. One might be broken. One might be old and not strong. You must check all the wires and clean. Maybe and other thing, my technician say has a problem about thermal because a thermal cannot know, it's hot or cool. So for the fan. I think maybe air conditioner and sorry, Robin. No, you switch the air conditioner on. The engine switches the fan on. It's you puts air condition on, you put air condition off. The engine puts the fan on and puts the fan off automatic. Not the air condition, you put it on. You say, I want air conditioning, I put on now. I want it off, I put it off. The engine, the heat, when the engine gets hot, it puts the fan on, it automatic. So you think it's not about air conditioner, right? It's about a thermal, it could well be about the temperature switch, the thermal temperature switch for the fan. Yeah. So, but that doesn't put the air conditioning on. Yeah, because Robin, 3 days ago, Robin, it's a very rain, hard rain, big rain, right? Air conditioner, work all the time, very cool. But sometimes I feel very hot, right? I need air conditioner work, but not work. Maybe not work about 10 minutes, and after that work about just 5 minutes and stop 10 minutes. Right. It's to do with the wires. Everything is working. The fan works, air conditioning works, but it's the power to make them work. The wires are not connected right. They need to be cleaned. They need to be checked out. The wiring. Yeah. Because change the fuses though. Go to your fuse box. Maybe the fuse is a blue or a red fuse. Take out. Put new fuse in. Okay. Sometimes a fuse looks okay. You go like that and go, oh, this fuse look okay. Maybe not. Put new. A fuse is maybe 5 baht. Put a new color, same color. Put new fuse. เขาว่าฟิวส์บางทีตัวฟิวส์มันอาจจะดูโอเคแต่มันอาจจะไม่โอเคก็ได้เราอาจจะต้องลองเปลี่ยนเข้าไปดูเหมือนกันโอเค Robin fuse box it's a Robin
many are little problems I don't know now I am confused yeah คือตอนนี้มันหลายประเด็นมากไม่รู้ตัวไหนมันมีปัญหากันแน่ but Do you know I went to recycle farm today, okay? yeah And they had Zafira, same yours, okay? And it was 4,000 baht because they just recycle. I said to him, I said, what do you do? He said, oh, it good, it drive good, everything good. I said, what do you do? He says, we recycle. 4,000 baht. เขาบอกบ้านเขาเนี่ยซาฟิล่าที่กูขับอยู่เนี่ยคือมันไปเขาเพื่อนของเขานะไปรีไซเคิลก็คือเอาไปเหมือนรีไซเคิลไปขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ย so Robin and if you guess you know your sense your common sense sixth sense you think what is the main problem I will check I will tell you in the later The main problem is your car is getting old. no Right. I know you mean like what is the problem for fan problem For what? fan Your for car. fan. Yeah no The fan. Yeah. The fan. You change the fuse and then you check all the connections and clean. Okay no I know Clean everything. I know Robin but you try to guess when finally when we found the real problem I tell you All right. I think it is the temperature switch. Same me because I wonder when I drive air conditioner Not expensive. okay Not expensive temperature switch. yeah same like O2 sensor Well, O2 sensor is in your exhaust and it tells you what gas is coming off the engine. That just O2 sensor senses gas. Well, it senses O2, carbon dioxide, Yeah. But this is a sensor, but this senses how hot the engine is. Just hot. How hot? Robin if and my technician say something I remember he say maybe it's about air conditioner sensor what do you think Well, the air conditioner only comes on when you tell it to come on. The fan comes on when the engine gets hot. Automatically it comes on. Yeah. Air conditioner's not automatic. Air conditioner is you going on, off. So Yeah. I don't believe. But when he put the new air conditioner pump in, maybe he pulled some wire or maybe he slack, make it loose for the fan. That's what it sounds like. It sounds like he disturbed the wires when he put the new air conditioner in. okay But Zafira is getting old now, Yeah, because when I finish everything about air new compressor, Robin, lights are on. What light comes on for the air conditioner? No, about fan, fan light. So when you put the air conditioning on, you get a problem with the fan. Yeah. That's right. Oh, that's unusual. Why is that? Air conditioner is not anything to do with the fan. Okay. The fan is automatic from the engine. But it's got to be wires. It's got to be wires. Okay. I check step by step and tell you again. Yeah. But if it has a relay, check the relay. Try to borrow relay. Yeah. With the same number. The relay will have a number on it. แต่กูจะบอกว่าเขาบอกว่าก็อย่างที่เขาบอก fuse box relay เขาบอก Air conditioner on, fan goes off. คือเดี๋ยวกูก็คิดเหมือนเขาเหมือนกันกูพูดภาษาอังกฤษคำนี้กูพูดภาษาอังกฤษคำนี้ว่ากูคิดเหมือนเขาเหมือนกัน Robin I think so I think same you I think temperature sensor maybe has a problem Yeah. Well, there only is the four things: fuse, relay, temperature sensor, and wire. I mean, as long as the fuse is okay and the relay you think is working, well, it leaves temperature sensor. But remember, it's old now. It's been going very hot, very cold, very hot, very cold, very hot. And because it's old, inside the temperature sensor, it gets like it die. Yeah. But sometimes it live,
sometime it die. It's not expensive to buy. Yeah. And can get second hand. Can buy second hand. Yeah, Robin, because I tell you something. I tell you something about the first, technician say maybe motor, but when he check after that, when he check, motor can work. So I think no, it's not about motor, it's not about fan. Yeah. It seems very strange that after you fix the Compressor. air conditioning, Yeah. you have this problem. Yeah. Because it sounds like one of the wire is loose, or he move a wire, or he do something to the wires for the fan. Maybe they had corrosion and he touched, and before they okay now, corrosion, rust, You must check the wire and clean every wire. But I think number one is temperature switch. Yeah. I think same you because Zafira is not complicated. Yeah. It's quite old technology now. Sometimes I don't like technology, Robin, because when something a mistake, lights shows on. Hey, you have to fix. Yeah. Okay. Old car not have lights that come on in the car. Yeah. Old car not have automatic fan. They have a fan that stay on 100%. The old car. They have no relay. Only about 4 fuses. Robin, I believe a temperature sensor. You know why? Because That's what it is. because I think it's related to air conditioner also, because air conditioner don't know now you cool or you hot. Air conditioner not speak to the fan. The fan not speak to the air conditioner. Really? You tell the air conditioner, come on now, it comes on. The engine tells the fan, okay, I too hot, automatic come on. So they don't speak to each other. It's not about, right? It's not together, right? No, not same family. Not same family. Okay. Too different. เขาว่ามันไม่ครูกำลังคิดว่ามันน่าจะเป็นที่แอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่คอมเพรสเซอร์บอกแต่เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่า not talk เขาบอกว่าเขาพูดดีเขาบอกว่า fan not talk to compressor not talk to the fan เขาบอกว่ามัน not family Not same family. ใช่ไหมเป็นใช้ตระกูลเดียวกันโอเค You are the big boss of air conditioner, okay? You tell it, come on, go off, right? You big boss. เขาบอกว่าเรา You are not the boss of the fan. The boss of the fan is the engine. When it get too hot, it go, put fan on. Not same family. Okay. Yeah. Robin, I check, but now Robin is crazy because in the evening, the fan, not work, right? But now it's works normally now. I don't know, maybe tomorrow again. It's what they call an intermittent fault. Intermittent. How to spell, Robin? Oh goodness. INTER, inter, MITTANT, intermittent, I think. It means it come on, not sometimes. Sometimes do, right? sometimes not. And these are the most difficult thing, because when you go to your technician, maybe the fan working. Yeah. And then you drive home and the fan stop and you go, it come on, intermittent, come on, go off, come on, go off. Like an error, right, Robin? Something like an error. Yeah. เพราะว่า intermittent เนี่ยมันกับว่าเดี๋ยวทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง Sometimes it's better if something die, and then you say, okay, you die, I change. But Robin, I tell you something because now my how to say like I go to some garage, all the time, but I think now he up price. I know. Yeah. So listen, everybody will up price now because of COVID. Yeah. And because I asked him about how much about box, right? Second hand 4,000 baht. But
I asked somebody 2,300 baht but For what? about how say like electric like a brain for I don't know how to speak English Yeah, brain, yeah, they call it electric. ECU, they say. yeah ECU. like an ECU for fan ECU No, not What do you call- 4,000. no I don't know how to speak English but same like like a blue plastic and inside electronics Don't you have no, they don't have in Thailand a farm for recycle, and you can go and get. No, you don't. In my country, you just go to the farm and you maybe have 20 Zafira, and you look and you say, I want to buy little bit, and they say, okay, little bit, 200 baht, Yeah, ครับ take away. เขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยคือมีสมมติมีซาฟิร่าอยู่10 กว่าคันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะไปเลือกซื้ออุปกรณ์บางตัวที่อยู่ในซาฟิร่าได้อยากได้ตัวนี้ but Robin my friend in the club in the Safira club he say Yeah. don't need to change you can fix you can change fuse you can change a relay you can change Yeah. something so you don't need to buy second hand new one no he said it's No, you don't have to buy. I mean, the fan is not complicated. The fan has fuse, relay, thermal switch, fan. okay And you know the fan work. You can look at the fuse, you Yeah. can look at the relay, Yeah. and there's thermal switch. เขาบอกว่าตัวแฟนอะไอพัดลมครับมันไม่ได้ complicate ว่ามันไม่ซับซ้อนมากฉะนั้นไม่ต้องซื้อใหม่ he say save money don't need to change new one don't need to change the No, signal you don't have to. Not for a fan. yeah okay Fan does not have computer. yeah The engine okay is the big boss of the fan, Yeah. and all the engine does is get very hot. yeah I believe And same the thermal switch goes, okay, we're very hot now. Yeah. Fan, come on. เขาบอกว่ามันอยู่ที่สวิตช์อะไรสักตัวที่เกี่ยวกับเรื่องแฟนนะครับแฟนคือฟานพวกฟานแปลว่าพัดลมคือกดสวิตช์พวกมันทำงานโอเคโรบิน I check but now it's okay Robin I don't know stop long time but now fan work not work but I try to see about heat how say like heating what you call how you call it how I don't know how to call that like For what? temperature I see Well, a thermal switch is usually called temperature switch, Okay. and it's called temperature switch for fan. It's very normal, even in my country. If you buy new, not expensive. no I mean Temperature switch for fan. กูเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าในรถเรียกว่าอะไร no Robin I mean like I don't know how to speak in English because when we drive the car inside right we see about how say like a miles right miles Yeah. and about temperature It Cool. come up. yeah what you call that Temperature gauge. Temperature gauge okay Gauge. When it come up too high, it go Yeah. hot. because Not good. because now when I drive I try to see about temperature gauge all the time Yeah. อันนี้ครับ temperature okay But you need a temperature switch for the fan. It's very normal. These things can die all the time. okay gauge Robin how to spell gauge Robin Gauge How do I spell gauge Gauge gauge? Guage. Gauge Gauge. โอเคเขาบอกงี้นะวุ่นวายเหมือนกันครูบอกกันว่าครูก็ไม่ถนัดเพราะว่าครูไม่รู้คำศัพท์เรื่องรถยนต์เลยนะครับครูก็เรียกว่า temperature gauge นะครับโอเค If you put into Google Zafira temperature gauge, sorry, not temperature gauge. You put in Zafira temperature switch for fan. It will show you the photograph Okay. on of what it is. เขาบอก Then ว่า you can look in your car and go, where is my temperature switch? คือเขาบอกว่า Always go to Google. ก็ว่าให้คุณไปดูใน Google ก็จะดูมีโครงสร้างlike know everything about like a map right like a Safira map right คือเขาบอกว่าให้ครูไป Google นะครับแล้วก็ดูในของ Safira ว่าตัว temperature gauge อยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนครับบอกก่อนเลยว่าวันนี้ครูไม่รู้เรื่องรถเลยนะครับ so Robin โอเคช่างมันก็คือ
คือครูเมื่อกี้ครูบอกว่ามันเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันตัววัดความร้อนอ่ะเราไม่ได้บอกว่าเป็น temperature gauge นะครับแปลว่าเป็นตัววัดความร้อนบอกก่อนว่าเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยครูเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับคำศัพท์บางทีครูก็ถามเขาว่า what you call this นะครับเรื่องความร้อนเขาใช้ overheating สวัสดีครับมีคนเข้ามาโรบินเนี่ย somebody come audience ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร What they say? because new audience Okay. but what I they say hi say? to her but yeah we wait some response from her สวัสดีครับชื่ออะไรครับคือมาดึกนิดนึงนะครับปกติก็จะมาดึกบ้างมาหัวค่ำบ้างนะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องรถครับยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนี่ยประมาณเนี้ยเรื่องรถผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับผมก็ถามว่าคืออะไรคือ temperature gauge นะครับก็เนี่ยการพูดภาษาอังกฤษความรู้สึกนะครับบอกก่อนว่าครูก็ไม่เคยพูดเรื่องรถลึกขนาดนี้มาก่อนนะครับวันนี้คุยเรื่องแฟนก็คือเรื่องของพัดลมมันไม่ทำงานนะครับโอเคก็เดี๋ยวเจอกัน Robin so I check again and I tell you what is the result and but now fan work sometimes not work intermittent Yeah. okay The temperature switch is breaking down. It's dying. yeah Someday it live good. Someday it die. ครูก็ Just now it's maybe 50% dead. yeah เขาบอกว่าคือเขาบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็น temperature switch ครับเพราะว่าอาจจะเป็น 50% dead คือมันน่าใช้ได้มันอาจจะน่าจะใช้ไม่ได้ 50% ใช้ได้ 50% เดี๋ยวก็ต้องกลับไปดูว่าพัดลมทำไมไม่ทำงานนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวก็พัดลมก็ไม่หมุนแต่ครูก็พยายามดู but I try to see temperature gauge all the time Yeah, must watch your temperature. You live in a very hot country. Yeah. You really have to watch your temperature gauge. but if Safira in your country no problem about temperature gauge right No, not really. You have to drive maybe about 200 kilometers before it gets too hot. okay but it's very good right because cool all the time Yeah. คือครูบอกว่าที่แรกครูไปขับที่ I was driving a car once and I had about 300 kilometers to drive home and the fan would not come on. yeah but no problem And I cheat. Oh, my phone. I take, paper clip. yeah, Paper clip. yeah I take a paper clip and I make it long and I pull out from the temperature switch, okay? yeah And I take the temperature switch and I don't use. I just put the paper clip in one and put the paper clip in the other wire and the fan work all the time, 100%. oh you do by yourself Yeah, I do before, maybe 2 times. you I make take the switch. I say to the switch, you switch no good. I take the wire out, 1 wire out, 2 wire out, and put paper clip and put together, and the fan work 100%. oh really amazing Yeah. okay I explain my student คืออธิบายครับเขาบอกเขาใช้ paper clip เขาบอก paper clip เนี่ยคลิปก็คือเป็นคลิปหนีบกระดาษเนี่ยแล้วก็ทำให้มันเหมือนกับว่าดึงออกมาให้มันยาวขึ้นแล้วเขาก็ทำยังไงไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องสายไฟอ่ะให้พัดลมมันทำงานตลอดเวลาพัดลมเขาก็ไม่เคยทำงานเหมือนกันแต่เขาขับ 200-300 กิโลพัดลมก็ทำงานตลอดเขาyou cheat right Robin you have it's a special technique Well, sometimes you have to do. It's a good idea for maybe that day, but then you must fix the next day. But to get you home, you just put paper clip in, and forget the thermal switch. You say to it, "Okay, good. I make the power come on all the time by using paper clip." And you use a paper clip how many Just one. really Yeah. oh you genius Yeah. คือเขาใช้ okay This is also how you check that your fan is working. You take the 2 wires out the thermal switch, you put the paper clip in, and if the fan is going, then you can say my fan 100%. And that means that the thermal switch is the problem. That's how you check your fan work. Paper clip. เขาบอกว่าคือเขาบอกว่าไอ้ paper clip เนี่ย
เขาใช้เพื่อชั่วคราว you use a paper clip for temporary คือเขาใช้ temporary คือเขาใช้แค่ชั่วคราวครับเพราะว่า in the next day คุณควรต้องซ่อมมันเก่งจังเลยอ่ะ you very genius Well, you have to do when you have maybe 300 kilometer to drive home and your temperature gauge is very high, very hot. Yeah. You think, oh, how do I make the fan come on 100%? Oh, I use paperclip. เขาใช้ paper clip เขาใช้คลิปหนีบกระดาษนะครับมาทำไงไม่รู้ที่เมื่อกี้พูดแล้วเหมือนกับว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกับไอตัวสายไฟเนี่ยทำให้ตัวแฟนเนี่ยมัน work 100% คือทำงานตลอดเวลาไปเลย then you become big boss of the fan and not the engine because the engine the temperature switch if it die you say to the engine okay I give you fan 100% okay but you don't do for a long time if you do for a long time you will kill the fan okay Robin thank you very much Robin and see you the next time maybe tomorrow okay okay yeah Robin bye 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 take care bye bye สวัสดีครับทุกคน